Хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисем валли Чапаев скверӗнче уяв лапамӗ ӗҫлерӗ. Чапай чей ӗҫме чӗнет акцие ҫӗршер ҫын хастар хутшӑнчӗ. Легендарлӑ дивизи пуҫӗпе паллашнисӗр пуҫне кунта Раҫҫейӗн иртнӗ ӗмӗрӗсенчи кун-ҫулне пӗлме пулать. Килен-каян кӑҫал та вӑл вӑхӑтри халӑх мӗнле пурӑннине, мӗн тӑхӑнса ҫӳренине, мӗнле сӑвӑ-юрӑ шӑрантарнине курса тӗлӗнчӗ. Василий Чапаев ӑҫта тата хӑҫан ҫуралнӑ? Пелагея Никоноровнӑпа миҫе ача ӳстернӗ? Ҫак тата ытти ыйтусем ҫине хуравлакансене парне. Уяв лапамне килнӗ хӑна халиччен пӗлменнине илтме пултарчӗ. Уявра эпир паян чӑнах та пӗрремӗш раз. Пире чӑнах та питӗ килӗшрӗ. Ҫыннисем те нумай, ют ҫӗршывран килнӗ ҫынсем. Фото ӳкермелли вырӑнсем, кӗпе тӑхӑнса чӑвашла та ӳкермеллисем те пур. Ташши, юрри. Кунтан каяс та килмест паян. Виҫҫӗмӗш сехет те кунта ҫӳретпӗр эпир ачасемпе. Татах та ҫавӑн пек уяв ирттерессе шанатпӑр. Пире питӗ килӗшет. Ҫак фестиваль эпӗ темиҫе ҫул кала пулнӑччӗ. Паян кунта килсен Эпир савӑнатпӑр. Ҫакӑн пек фестивальсем малалла та пулччӑр. Чӑнах та, ҫакӑн пек уявсем халӑха питӗ кирлӗ. Вӗсем пире пӗрлештереҫҫӗ, пӗр-пӗринпе курса, савӑнса ҫӳреме пулӑшаҫҫӗ. Ҫапла яланах пултӑр. Василий Чапаев евӗр тӑхӑннӑ ҫынсемпе кашниех сӑн ӳкерӗнме васкарӗ. Салтак тумне тӑхӑннӑскерсем ҫынсене хӗҫ-пӑшала мӗнле тытмаллине тата унпа мӗнле усӑ курмаллине вӗрентрӗҫ. Юмах тӗнчине путнӑ вӑхӑтра кашниех панулми варенийӗпе сӑйланчӗ, курӑк чейӗ ӗҫрӗ. Халӑх уявран савӑк кӑмӑлпа саланчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Вадим Владимиров.